Tunggu, kucing boleh ikut puasa nggak sih waktu Ramadan? Bulan Ramadan itu spesial banget buat umat Islam. Di seluruh dunia, termasuk di Indonesia, suasananya penuh berkah dan kebersamaan. Tapi pernah nggak kamu lihat kucing jadi lebih kalem pas siang hari? Atau malah makin aktif jelang buka puasa? Sebenarnya, kucing nggak wajib puasa seperti manusia. Tapi karena pemiliknya puasa, jadwal makan mereka kadang ikut berubah. Yang unik, banyak orang bilang kucing jadi lebih manja saat Ramadan. Kebetulan, atau mereka tahu ada suasana spesial. Kalau kamu punya kucing di rumah, dia lebih aktif sebelum buka atau malah tidur terus sih? Tulis di kolom komentar ya. Dan jangan lupa like dan subscribe.